que ce qu'en peut souffrir le commerce des ombres. N'avancez pas. Son art au pied de ce rocher a mis de quoi punir qui s'en ose approcher. Et cette large bouche est un mur invisible, où l'air en sa faveur devient inaccessible. Si bien que ceux qu'amène un curieux désir, pour consulter Alcandre, attendent son loisir. Chaque jour il se montre, et nous touchons à l'heure que pour se divertir, il sort de sa demeure. J'en attends peu de choses et brûle de le voir. J'ai de l'impatience et je manque d'espoir. Ce fils, ce cher objet de mes inquiétudes, compte éloigner de moi des traitements trop rudes et que depuis 10 ans je cherche en tant de lieux à cacher pour jamais sa présence à mes yeux. Je croyais le dompter à force de punir et ma sévérité ne fit que le bannir. Mon âme vit l'erreur dont elle était séduite. Je l'outrageais présent et je pleurais sa fuite. Et l'amour paternel me fit bientôt sentir d'une injuste rigueur, mais juste repentir. Il a fallu chercher. J'ai vu dans mon voyage le Pô, le Rhin, la Meuse et la Seine et le Tage. Enfin, au désespoir de perdre tant de peine et n'attendant plus rien de la prudence humaine, pour trouver quelque fin à tant de maux soufferts. J'ai déjà sur ce point consulté les enfers. J'ai vu les plus fameux enseignoirs scients dont vous dites qu'Alcandre a tant d'expérience. On en faisait l'état que vous faites de lui, mais pas un d'eux n'a pu soulager mon ennui. L'enfer devient muet quand il me faut répondre. On ne me répond rien qu'afin de me confondre. Ne traitez pas Alcandre en homme du commun. Ce qu'il sait en son art n'est connu de pas un. Je ne vous dirai point qu'il commande au tonnerre, qu'il fait enfler les mers, qu'il fait trembler la terre et briller dans la nuit l'éclat de 2 soleils. Vous n'avez pas besoin de miracles pareils. Il suffira pour vous qu'il lit dans les pensées et connaît l'avenir et les choses passées. Rien n'est secret pour lui dans tout cet univers. Et pour lui, nos destins sont des livres ouverts. Moi-même, ainsi que vous, je ne pouvais le croire. Mais sitôt qu'il me vit, il me dit mon histoire. Et je fus étonné d'entendre les discours des traits les plus cachés de toutes mes amours. Vous m'en dites beaucoup. J'en ai vu davantage. Vous essayez en vain de me donner courage. Croyez-moi, son secours n'est pas à négliger. D'ailleurs, il est ravi quand il peut m'obliger. Et j'ose me vanter qu'un peu de mes prières vous obtiendra de lui des faveurs singulières. Le sort m'est trop cruel pour devenir si doux. Espérez mieux. Il sort et s'avance vers vous. Le grand démon du savoir, de qui les doctes veillent produisent chaque jour de nouvelles merveilles, de ce père affligé soulage les douleurs. Une vieille amitié prend part en ses malheurs. Dorante, c'est assez. Je sais ce qui l'amène. Son fils est aujourd'hui le sujet de sa peine. Vieillard, n'est-il pas vrai que son éloignement par un juste remords te gêne incessamment? Qu'une obstination à te montrer sévère l'a banni de ta vue et cause ta misère? Qu'en vain au repentir de ta sévérité tu cherches en tout lieu ce fils si maltraité? Tu sais trop quelle fut mon injuste rigueur et vois trop clairement les secrets de mon cœur. Il est vrai, j'ai failli. Mais pour mes injustices, tant de travaux en vain sont assez de supplices. Donne enfin quelques bornes à mes regrets cuisants. Rends-moi l'unique appui de mes débiles ans. Je le tiendrai rendu si j'en sais des nouvelles. L'amour, pour le trouver, me donnera des ailes.
Où fait-il sa retraite? En quel lieu dois-je aller? Fut-il au bout du monde? On m'y verra voler. Oh, oh. Commencez d'espérer. Vous saurez par mes charmes ce que le ciel vengeur refusait à vos larmes. Vous reverrez ce fils, plein de vie et d'honneur. De son bannissement, il tire son bonheur. C'est peu de vous le dire, en faveur de Dorante, je veux vous faire voir sa fortune éclatante. Ma baguette à la main, j'en ferai davantage. Jugez de votre fils par un tel équipage. Eh bien, celui d'un prince a-t-il plus de splendeur? Et pouvez-vous encore douter de sa grandeur? D'un amour paternel, vous flattez les tendresses. Mon fils n'est point de rang à porter ses richesses, mais sa condition ne saurait endurer qu'avec tant de pompe. Il ose se parer. À cet espoir si doux, j'abandonne mon âme. Mais, parmi ses amis, je vois ceux d'une femme. Serait-il marié? Je vais de ces amours et de tous ces hasards vous faire le discours. Toutefois, si votre âme était assez hardie, sous une illusion, vous pourriez voir sa vie et tous ces accidents devant vous exprimer par des spectres, pareils à des corps animés. Il ne leur manquera ni geste, ni parole. Ne me soupçonnez point d'une crainte frivole. Le portrait de celui que je cherche en tout lieu pourrait-il, par sa vue, épouvanter mes yeux? Mon cavalier! De grâce, il faut faire retraite et souffrir qu'entre nous l'histoire en soit secrète. Pour un si cher ami, je n'ai point de secret. Il vous faut sans réplique accepter ces arrêts. Je vous attends chez moi. Ce soir, si bon lui semble, il vous apprendra tout. Quand vous serez ensemble. Votre fils, tout d'un coup, ne fut pas grand seigneur. Toutes ces actions ne vous font pas honneur. Et je serais mari d'exposer sa misère en spectacle à des yeux autres que ceux d'un père. Il vous prit quelque argent, mais ce petit butin à peine lui dura du soir jusqu'au matin. Et pour gagner Paris, il vendit par la plaine des brevets à chasser la fièvre et la migraine. Dit la bonne aventure et s'y rendit ainsi. Là. Là comme on vit d'esprit, il en vécut aussi. Dans un innocent, il se fit secrétaire. Puis, montant d'état, il fut clerc de notaire. Ennuyé de la plume, il la quitta soudain et fit danser un singe au faubourg Saint-Germain. Il se mit sur la rime et laissé de sa veine enrichit les chanteurs de la Samaritaine. Son style prit après de plus beaux ornements. Il se hasarda même à faire des romans. Vendit du Mithridate en maître opérateur, revint dans le palais et fut solliciteur. C'était là pour Dorante un honnête entretien. Que je vous suis tenu de ce qu'il n'en sait rien. Sans vous faire rien voir, je vous en fais un conte dont le peu de longueur épargne votre honte.
Là, de tant de métiers sans honneur et sans fruit, quelque meilleur destin à Bordeaux l'a conduit. Et là, comme il pensait au choix d'un exercice, un brave du pays l'a pris à son service. Ce guerrier amoureux en a fait son agent. Cette commission l'a remeublé d'argent. Il s'est avec adresse, en portant les paroles de la vaillante dupe, attrapé les pistoles. Même de son agent, il s'est fait son rival. Et la beauté qu'il sert ne lui veut point de mal. Lorsque de ses amours vous aurez vu l'histoire, je vous le veux montrer plein d'éclat et de gloire dans la même action qu'il pratique aujourd'hui. Oh, que déjà cet espoir soulage mon ennui. Il a caché son nom en battant la campagne et s'est fait de clin d'or le sieur de la montagne. C'est ainsi que tantôt vous l'entendrez nommer. Voyez tout sans rien dire et sans vous alarmer. Je tarde un peu beaucoup pour votre impatience. N'en concevez pourtant aucune défiance. C'est qu'un charme ordinaire a trop peu de pouvoir sur les spectres parlants qu'il faut vous faire voir. Entrons dedans ma grotte, afin que j'y prépare quelques charmes nouveaux pour un effet si rare. Quoi qu'il s'offre à vos yeux, n'en ayez point d'effroi. De ma grotte, surtout, ne sortez qu'après moi, sinon, vous êtes mort. Voyez déjà paraître, sous deux fantômes vains, votre fils et son maître. Oh Dieu, je sens mon âme après lui s'envoler. Mettez-lui du silence et écoutez parler. Quoi, monsieur, vous rêvez? Et cette âme hautaine à prétendre, beau fait semble être encore en peine. N'êtes-vous point lassé d'abattre des guerriers? Soupirez-vous après quelques nouveaux lauriers? Il est vrai que je rêve. Et ne saurais résoudre lequel je dois, des deux le premier, mettre en poudre du grand Sophie de Perse, ou bien du grand Magor. Et de grâce, monsieur, laissez-les vivre encore. Qu'ajouterait leur perte à votre renommée? Et puis quand auriez-vous rassemblé votre armée? Mon armée? Poltron! Patriote! Pour leur mort, tu crois donc que ce bas ne soit pas assez fort? Le seul bruit de mon nom renverse les murailles, défait les escadrons et gagne les batailles. Mon courage invaincu contre les empereurs n'arme que la moitié de ses moindres fieux. Veillac! Toutefois, je songe à ma maîtresse. Le pensée m'adoucit, va. Ma colère cesse. Et ce petit archer qui dompte tous les dieux vient de chasser la mort qui logeait dans mes yeux. Regarde de quitter cette effroyable mine qui massacre des tout qui brise, brûle, extermine. Et pensant au bel œil qui tient ma liberté,
Je ne suis plus qu'amour, que grâce, que beauté. Oh Dieu, en un moment que tout vous est possible. Je vous vois aussi beau que vous étiez terrible. Je te le dis encore le surpuissant alarme. Quand je veux, j'épouvante, et quand je veux, je charme. Et selon qu'il me plaît, je remplis tour à tour les hommes de terreur et les femmes d'amour. Du temps que ma beauté m'était inséparable, leur persécution me rendait misérable. Je ne pouvais sortir sans les faire pâmer. 1000 mouraient par jour à force de m'aimer. J'avais des rendez-vous de toutes les princesses, les reines à l'envie mendier mes caresses. Celle d'Éthiopie et celle du Japon dans leur soupir d'amour ne mêlaient que mon nom. De passion pour moi, 2 sultanes troublèrent, 2 autres pour me voir du sérail s'échappèrent. D'ailleurs, j'en devins las, et pour les arrêter, j'envoyai le destin dire à son Jupiter qu'il trouvât un moyen qui fît cessile les flammes et l'importunité dont m'accablaient les dames. Ce que je demandais fut prêt en un moment, et depuis, je suis beau, quand je veux seulement. Que j'aurais sans cela de poulets à vous rendre. De quel que ce soit, garde-toi bien d'en prendre. Sinon de... Tu m'entends? Que dit-elle de moi? Que vous êtes des cœurs et le charme et l'effroi. Non. Que vous êtes des cœurs, le charme et l'effroi. Et que si quelque fin peut suivre vos promesses. Normal, parce que bon... Son sort est plus heureux que celui des déesses. Écoute, en ce temps d'un ton tout, je parle loi. Les déesses aussi se rangeaient sous mes doigts. Et je devais compter une étrange aventure qui jeta du désordre en toute la nature. Mais désordre aussi grand qu'on en voit arriver. Le soleil fut un jour sans se pouvoir lever, et ce visible Dieu que tant de monde adore, pour marcher devant lui, ne trouvait point d'eau. Où se pouvait cacher la reine des clartés? Au milieu de ma chambre, à m'offrir ses beautés. Elle y perdit son temps, elle y perdit ses larmes. Mon cœur fut insensible à ses plus puissants charmes. Et tout ce qu'elle obtint pour son frivole amour fut un ordre précis d'aller rendre les jours. Clémence est belle en un si grand courage. Contemple, mon ami, contemple un visage. Tu vois un abrégé de toutes les vertus. De monde d'ennemis sous mes pieds abattus. Revenons à l'amour, voici votre maîtresse. Ce diable de rival l'accompagne sans cesse. Où vous retirez-vous? Ce fat n'est pas vaillant, mais il a quelque humeur qui le rend insolent, peut-être orgueilleux. D'être avec cette belle, il serait assez vain pour me faire querelle. Ce serait bien courir lui-même à son malheur. Lorsque j'ai ma beauté, je n'ai point ma valeur. Cessez d'être charmant et faites-vous terrible. Mais tu n'en prévois pas d'accident infaillible. Je ne saurais me faire effroyable à demi. Je tuerai ma maîtresse avec mon ennemi, attendant en ce coin l'heure qui les sépare. Comme votre valeur, votre prudence est rare. Ainsi quel malheur est le mien. Je soupire, j'endure et je n'avance rien. Et malgré les transports de mon amour extrême, vous ne voulez pas croire encore que je vous aime. Je ne sais pas, monsieur, de quoi vous me blâmez. Je me connais aimable et crois que vous m'aimez.
Dans vos soupirs ardents, j'en vois trop d'apparence. Et quand bien de leur part j'aurai moins d'assurance, pour peu qu'un honnête homme ait vers moi de crédit, je lui fais la faveur de croire ce qu'il dit. Rendez-moi la pareille. Et puisqu'à votre flamme, je ne déguise rien de ce que j'ai dans l'âme, faites-moi la faveur de croire sur ce point que bien que vous m'aimez, je ne vous aime point. Cruel. Est-ce là donc ce que vos injustices ont réservé de prix à de si longs services? Nous donnons bien souvent de divers noms aux choses. Des épines, pour moi, vous les nommez des roses. Ce que vous appelez service, affection, je l'appelle supplice et persécution. Et la même action à votre sentiment mérite récompense, au mien, un châtiment. N'avoir que du mépris à des flammes si saintes, dont j'ai reçu du ciel les premières atteintes. Oui! Le ciel, au moment qu'il me fit respirer, ne me donna du cœur que pour vous adorer. Le ciel lui fait plaisir d'en enrichir un autre. Il vous fit pour m'aimer, et moi, pour vous haïr. Gardons-nous bien tous deux de lui désobéir. Après tout, vous avez bonne part à sa haine, ou de quelque grand crime il vous donne la peine, car je ne pense pas qu'il soit supplice égal d'être forcé d'aimer qui vous traite si mal. Puisqu'ainsi vous jugez que ma peine est si dure, prenez quelque pitié des tourments que j'endure. Certes, j'en ai beaucoup, et vous plains d'autant plus que je vois ces tourments passer pour superflus, et n'avoir pour tout fruit d'une longue souffrance que l'incommode honneur d'une triste constance. Un père l'autorise, et mon feu maltraité, enfin, aura recours à son autorité. Ce n'est pas le moyen de trouver votre compte, et d'un si beau dessein, vous n'aurez que la honte. J'espère voir pourtant avant la fin du jour ce que peut son vouloir, au défaut de l'amour. Et moi, j'espère voir, avant que le jour passe, un amant accablé de nouvelles disgrâces. C'est quoi? Cette rigueur ne cessera jamais. Allez trouver mon père et me laissez en paix. J'y vais, tout de ce pas, mais avec des serments que c'est pour obéir à vos commandements. Allez, continuez une vaine poursuite. Eh bien, dès qu'il m'a vu, comme a-t-il pris la fuite? M'a-t-il bien su quitter la place au même instant? Ce n'est pas honte à lui, les rois en font autant. Du moins, si ce grand bruit qui court de vos merveilles n'a trompé mon esprit en frappant mes oreilles. Vous le pouvez bien croire, et pour le témoigner, choisissez en quel lieu il vous plaît de régner. Ce bras, tout aussitôt, vous conquête en empire. J'en jure par lui-même, et cela c'est tout dire. Ne prodiguez pas tant ce bras, toujours vainqueur. Je ne veux point régner que dessus votre cœur. Ça s'entendait, Je n'écouterai plus cette humeur de conquête. Et laissant tous les rois leurs couronnes en tête, j'en prendrai seulement 2 ou 3 pour valets, qui viendront à genoux vous rendre plus laid. L'éclat de tel suivant attirerait l'envie sur le rare bonheur où je coule ma vie. Le commerce discret de nos affections n'a besoin que de lui pour ses commissions. Vous avez dû me sauver un esprit à ma mode. Vous trouvez comme moi la grandeur incommode. Les sceptres les plus beaux n'ont pour moi rien d'exquis. Je les rends aussitôt que je les ai conquis. Et je suis jamais quantité de princesse. Donc jamais mon cœur accepta ses maîtresses. Moi. Certes, sans ce point seul, je manque un peu de foi. Que vous ayez quitté des princesses pour moi. Que vous leur refusiez un cœur dont je dispose. Oh, je crois que la montagne en saura quelque chose. C'est chiant, on filme. La captation est foutue, quoi. Bah, voilà, enfin, mode avion, éteint, je sais pas. Monsieur! Allô? Ah, mais qu'est-ce que que veux-tu, page? Un courrier me demande.
Mais d'où vient-il? Qu'est-ce qu'on a dit? Il est là. Alexandre peut-être quand même particulier à un moment donné. Hein, Titi? Qu'est-ce qu'il dit? De la part de la reine d'Islande, ciel, qui sait comme quoi j'en suis persécuté. Un peu plus de repos avec moi, de beauté, fait qu'un si long mépris, enfin la désabuse. Oui, c'est que pour vous, ces grands guerriers refusent. Je n'en puis plus douter. Je vous le disais bien. Mais taisez-vous! Oui, non, elle m'a beau prier, non! Je n'en ferai rien. Et quoi qu'un fol espoir ose encore lui promettre, je lui vais envoyer sa mort dans une lâtre. Trouvez le bon marin et souffrez cependant une heure d'entretien de ce cher confident qui, comme de ma vie, il sait toute l'histoire, vous fera voir sur qui vous avez la victoire. Tardez encore moins, et par ce prompt retour, je jugerai quel est envers moi votre amour. Jugez plutôt par la l'humeur du personnage. Ce page n'est chez lui que pour ce badinage. Et venir d'heure en heure avertir sa grandeur d'un courrier, d'un agent ou d'un ambassadeur. Ce message me plaît bien plus qu'il ne lui semble. Il me défait d'un fou pour nous laisser ensemble. Ce discours favorable enhardira mes feux à bien user d'un temps si propice à mes vœux. Que m'allez-vous conter? Que j'adore Isabelle. Que je n'ai plus de cœur ni d'âme que pour elle, que ma vie est... Épargnez ces propos superflus, je les sais, je les crois. Que voulez-vous de plus? Je néglige à vos yeux l'offre d'un diadème. Je dédaigne un rival. En un mot, je vous aime. C'est au commencement des faibles passions à s'amuser encore aux protestations. Il suffit de nous voir au point où sont les nôtres. Un clin d'œil vaut pour vous tout le discours des autres. Dieu qui n'eût jamais cru que mon sort rigoureux se rendit si facile à mon cœur amoureux. Banni de mon pays par la rigueur d'un père, sans support, sans amis, accablé de misère et réduit à flatter le caprice arrogant et les vaines humeurs d'un maître extravagant, oh, ce piteux état, ma fortune si basse, trouve encore quelque part en votre bonne grâce. Et d'un rival puissant, les biens et la grandeur obtiennent moins sur vous que ma sincère ardeur. Je sais bien que mon père a d'autres sentiments et mettra de l'obstacle à nos contentements. Mais l'amour sur mon cœur a pris trop de puissance pour écouter encore les lois de la naissance. Mon père peut beaucoup, mais bien moins que ma foi. Il a choisi pour lui, je veux choisir pour moi. Confus de voir donner à mon peu de mérite. Voici mon importance, souffrez que je l'évite. Que vous êtes heureux. Et quel malheur me suit. Ma maîtresse vous souffre et l'ingrate me fuit. Quelque goût qu'elle prenne en votre compagnie. Sitôt que j'ai paru mon abord la bannie. Sans qu'elle ait vu vos pas s'adresser en ce lieu, lasse de mes discours, elle m'a dit adieu. Lasse de vos discours. Votre humeur est trop bonne et votre esprit trop beau pour ennuyer personne. Mais que lui contiez-vous qui put l'importuner? Des choses qu'aisément vous pouvez deviner. Les amours de mon maître, ou plutôt ses sottises, ses conquêtes en l'air, ses hautes entreprises. Voulez-vous m'obliger?
Votre maître ni vous n'êtes pas gens tous deux à me rendre jaloux. Mais si vous ne pouvez arrêter ces saillies, divertissez ailleurs le cours de ces folies. Que craignez-vous de lui, dont tous les compliments ne parlent que de mort et de saccagement? Qu'il bat, terrasse, brise, étrangle, brûle, assomme. Pour être son valet, je vous trouve honnête homme. Vous n'avez point la mine à servir sans dessein un fanfaron plus fou que son discours n'est vain. Quoi qu'il en soit, depuis que je vous vois chez elle, toujours, de plus en plus, je l'éprouve cruelle. Ou vous servez quelque autre, ou votre qualité laisse dans vos projets trop de témérité. Mais, purgez-moi l'esprit de ce petit souci. Et si vous vous aimez, bannissez-vous d'ici. Allez, c'est assez dit. Pour un léger ombrage, c'est trop indignement traiter un bon courage. Si le ciel en naissant ne m'a fait grand seigneur, il m'a fait le cœur ferme et sensible à l'honneur. Et je pourrais bien rendre un jour ce qu'on me prête. Quoi? Vous me menacez? Non, non, je fais retraite. D'un si cruel affront, vous aurez peu de fruits. Mais ce n'est pas ici qu'il faut faire du bruit. Ce bélître insolent me fait encore bravade! Honteux, monsieur! Votre esprit est malade? Malade, mon esprit! Oui! Puisqu'il est jaloux du malheureux agent de ce prince des fous. Je sais ce que je suis. Et qui est Isabelle? Mais crainte qu'un valet me supplante auprès d'elle, je ne puis toutefois souffrir sans quelque ennui le plaisir qu'elle prend à rire avec lui. Eh bien quoi? Qu'en est-il là? Si j'ose vous le dire, ce n'est plus que pour lui qu'Isabelle soupire. Lise, que me dis-tu? Qu'il possède son cœur, que jamais feu naissant n'y retant de vigueur, qu'ils meurent l'un pour l'autre et n'ont qu'une pensée. Trop ingrate beauté, déloyale, insensée. Tu m'oses donc ainsi préférer un maraud? Ce rival orgueilleux le porte bien plus haut, et je vous en veux faire entière confidence. Il se dit gentilhomme et riche. Oh, l'impudence! Il a si bien charmé cette pauvre abusée que vous en avez vu votre ardeur méprisée. Où je vous puis servir, j'ose tout entreprendre. Peux-tu dans leur amour me les faire surprendre? Il n'y a rien plus aisé, peut-être dès ce soir. Adieu donc. Souviens-toi de me les faire voir. L'arrogant croit déjà tenir vie le gagné, mais il sera puni de m'avoir dédaigné. Parce qu'il est aimable, il fait le petit Dieu et ne veut s'adresser qu'aux filles de bon lieu. Je ne mérite pas l'honneur de ses caresses. Ah vraiment, c'est pour son nez, il lui faut des maîtresses. Je ne suis que servante, et qu'est-il? Mais que valet! Si son visage est beau, le mien n'est pas trop laid. Il se dit riche et noble, et cela me fait rire. Si loin de son pays qu'il n'en peut autant dire. Mais qu'il le soit. Nous verrons ce soir si je le tiens. Danser sous le cotteret, sa noblesse et ses biens. Le cœur vous bat un peu? Je crains cette menace. Lise aime trop clin d'or pour souffrir sa disgrâce. Elle en est méprisée. Ne Elle cherche à se venger. Ne craignez point. L'amour la fera bien changer. Oh, oh.
Je sais ce qu'il vous faut beaucoup mieux que vous-même. Vous dédaignez Adraste à cause que je l'aimais, parce qu'il me plaît d'en faire votre époux. Votre orgueil n'y voit rien qui soit digne de vous. Quoi? Manque-t-il de bien, de cœur ou de noblesse? En est-ce le visage ou l'esprit qui vous blesse? Il vous fait trop d'honneur. Je sais qu'il est parfait et reconnaît fort mal les honneurs qu'il me fait. Mais si votre bonté me permet en ma cause pour me justifier de dire quelque chose, par un secret instinct que je ne puis nommer, j'en fais beaucoup d'état et ne le puis aimer. Insolente, est-ce ainsi que l'on se justifie? Quel maître vous apprend cette philosophie? Vous en savez beaucoup. Mais tout votre savoir ne m'empêchera pas d'user de mon pouvoir. Si le ciel, pour mon choix, vous donne tant de haine, vous a-t-il mis en feu pour ce grand capitaine? Ce guerrier valeureux vous tient-il dans ses fers et vous a-t-il conquis avec tout l'univers? Ce fanfaron doit-il relever ma famille? Hé! De grâce, monsieur, traitez mieux votre fille. Quel sujet, donc, vous porte à me désobéir? Mon bonheur? Mon repos que je ne puis trahir? Ce que vous appelez un heureux hyménée n'est pour moi qu'un enfer si j'y suis condamné. Ça qu'il en est encore de mieux fait que vous qui se voudrez bien voir dans un enfer si doux. Après tout, je le veux céder à ma puissance. Faites un autre essai de mon obéissance. Ne me répliquez plus quand je dis je le veux. Rentrez! C'est désormais trop contesté, nous deux. Qu'à présent la jeunesse a d'étranges manies. Les règles du devoir lui sont des tyrannies. Mais c'est l'humeur du sexe. Il aime à contredire pour secouer, s'il peut, le joug de notre empire. N'espère pas, pourtant, aveugle et sans cervelle, que ma prudence cède à ton esprit rebelle. Mais ce fou viendra-t-il toujours m'embarrasser? Par force ou par adresse, il me le faut chasser. I think I did it again. I made you believe more than a friend. Vaguely, my like crash. That is in me. That I'm so out. 'Cause to lose all my senses, that's just so typically me. A baby, baby. I did it again. I played with your heart, got lost in the game. Oh, baby, baby, oops, I did it again. I did not go. I'm not that innocent. I'm not that innocent. Oops. Oh, monsieur, excusez, si faute de vous voir, bien que si près de vous, je manquais au devoir, mais quelle émotion paraît sur ce visage. Où sont vos ennemis que j'en fasse un carnage? Monsieur, grâce aux dieux, je n'ai point d'ennemis. Mais grâce à ce bras qui vous les a soumis. C'est une grâce encore que j'avais ignorée. Depuis que ma faveur pour vous est déclarée, ils sont tous morts de peur alors. L'autre n'ont osé bouger. C'est ailleurs maintenant qu'il vous faut signaler. Il fait beau voir ce bras plus grand que le notaire demeurer si paisible en un temps plein de guerre. Aïe-yo! Et c'est pour acquérir un nom bien relevé d'être dans une ville bataille pavée. Chacun croit votre gloire à faux titres usurpés. Et vous ne passez plus que pour traîneur d'épée. Ah, ventrille et tout vrai que vous avez raison. Mais le moyen d'aller, si je suis en prison, Isabelle m'arrête des yeux, plein de charme, ont captivé mon cœur, j'ai tendu mes armes. Si rien que ce sujet ne vous tient arrêté, faites votre équipage en toute liberté, elle n'est pas pour vous. N'en soyez pas en peine. Ventre, que dites-vous? Je l'avais fait.
Je ne suis pas d'humeur à rire tant de fois du grotesque récit de vos rares exploits. La sottise ne plaît qu'alors que les nouvelles. En un mot, faites de Reine une autre qu'Isabelle. Si, pour l'entretenir, vous venez plus ici... J'ai perdu le sens de me parler ainsi. Pauvre homme! Sais-tu bien que mon nom effroyable met le grand Turc en fuite et fait trembler le diable, que pour t'anéantir, je ne veux qu'un moment. J'ai chez moi des valets à mon commandement qui, n'ayant pas l'esprit à faire des bravades, donneraient de la main à vos rodomontades. Dis-lui ce que j'ai fait en 1000 et 1000 lieues. Adieu. Modérez-vous. Il vous en prendra mieux. Bien que je ne sois pas de ceux qui vous haïssent, J'ai le sang un peu chaud et mes gens m'obéissent. Que des justes en rivaux à la place d'un père sur qui sont offensés, laissez choir ma colère. Oh, visible démon! Vieux spectre décharné, vrai suppôt de Satan! Médaillé de damné! Quelle est douce et fanée, ferait quelque insolence! Votre épée est de quoi dompter leur violence. Oui, mais les feux qu'elle jette en sortant de prison. Aurait en un moment embrasé la maison, dévoré tout à l'heure ardoises écoutières, faites latte chevron, montant courbe filière, entretoise, sommier, colonne, soliveau, panne, sols, applis, jambage, trave, tout, porte, grille, serrure, tuile, pierre, plomb, fer, plâtre, ciment, peinture, marbre, verre, gauve, puis, cour, perron, salle, chambre, grenier, office, cabinet, terrasse, escalier, estrade. Jean-Paul Favre se définit lui-même comme un puriste de l'Alexandre. Quelqu'un qui veut qu'on respecte toutes les règles que Corneille aurait lui-même. C'est néanmoins le seul qui permet de rajouter des mots, des faits de jurer quelquefois dans la langue de Corneille et de faire Vincent Grisman absolument ce qu'il veut. Merde! Juge un peu quel désordre aux yeux de ma charmeuse. Ces feux étoufferaient son ardeur amoureuse. Va lui parler pour moi, toi qui n'es pas vaillant, qui lui dira ça moins. Un valet insolent. C'est m'exposer. Adieu. Je vois ouvrir la porte et crains que son respect cette canaille sorte. Le souverain poltron. À qui pour faire peur, il ne faut qu'une feuille, une ombre, une vapeur. Un vieillard le maltraite. Il fuit pour une fille et tremble à tout moment de crainte qu'on l'étrie. Lisa! Que ton abord doit être dangereux, il donne l'épouvante à ce cœur généreux. C'est unique vaillant, la fleur des capitaines, qui dompte autant de rois qu'il captive de reines. Mon visage est ainsi malheureux en attrait. D'autres charment de loin, le mien fait peur de près. S'il fait peur à les fous, il charme les plus sages. Il n'est pas quantité de semblables visages. Si l'on brûle pour toi, ce n'est pas sans sujet, je ne connus jamais un si gentil objet. L'esprit beau, prompt,
accord, l'humeur un peu railleuse, l'embonpoint ravissant, la taille avantageuse, les yeux doux, le teint vif et les traits délicats. Qui serait le brutal qui ne t'aimerait pas? De grâce. Depuis quand me trouvez-vous si belle? Voyez bien, je suis Lise et non pas Isabelle. Vous partagez, vous deux, mes inclinations. J'adore sa fortune et tes perfections. Vous en embrassez trop. C'est assez pour vous d'une. Et mes perfections cèdent à sa fortune. Bien que pour l'épouser, je lui donne ma foi. Penses-tu qu'en effet je l'aime plus que toi? L'amour et l'hyménée ont diverses méthodes. L'un court au plus aimable et l'autre au plus commode. Je suis dans la misère et tu n'as point de bien. Un rien, ça semble mal avec un autre rien. Mais si tu ménageais ma flamme avec adresse, une femme est sujette, une amante est maîtresse. Les plaisirs sont plus grands à se voir, moins souvent la femme les achète et l'amante les vend. À tes moindres coups d'œil, je me laisse charmer. Ah, que je t'aimerais s'il ne fallait qu'aimer. Et que tu me plairais s'il ne fallait que plaire. Que vous aviez d'esprit si vous saviez vous taire. Le grand trésor pour moi qu'un amour aussi sage, qui par compassion n'ose me rendre hommage. Je prends tout en riant, comme vous me le dites. Allez, continuez cependant vos visites. Un peu de tes faveurs me rendrait plus content. J'arrêterai sur la haute soleil et vous attends. Je vous chasse ainsi. Non, mais je vous envoie au lieu où vous aurez une plus grande joie. Que même tes dédains me semblent gracieux. Vous prodiguez un temps si précieux, allez. Souviens-toi donc que si j'en ai une autre... Ça ne part d'ajouter ma misère à la vôtre, je vous l'ai déjà dit, je ne l'oublierai pas. Adieu. Trahiria pour moi ton appât que mon cœur à tes yeux de plus en plus s'engage. Et je t'aimerais trop à tarder davantage. Aime en tout lieu, perfide, et partage ton âme. Choisis qui tu voudras pour maîtresse et pour femme. Isabelle vaut mieux qu'un amour politique. Et je vaux mieux qu'un cœur où cet amour s'applique. J'ai raillé contre toi, mais c'était seulement pour ne t'avertir pas de mon ressentiment. Et ma feinte douceur prépare beaucoup mieux ce piège où tu vas choir. Et bientôt, à mes yeux, que de pensées divers en mon cœur amoureux, et que je sens dans l'âme un combat rigoureux. S'il m'aime, il se punit en m'osant dédaigner. Et si je l'aime encore, je le dois épargner. Il m'aime, et de mes yeux je m'en vois méprisé. Je m'aime. Et ne sert que de pieds de risée. Oh, mais silence, amour, silence! Il est temps de punir. J'en ai donné ma foi, laisse-moi la tenir. Puisque ton faux espoir ne fait qu'aigrir ma peine, fais céder tes douceurs à celles de la haine. N'écoutons plus l'amour pour un tel suborneur. Et laissons à la haine assurer mon honneur.
Sauvons-nous. Non, je ne vois personne. Ah, Quinzellera! Oh, avance-moi, hardiment. Tout le corps me frissonne. C'est ça qui me... Qu'est-ce que c'est? Je les entends, fuyons! Le vent faisait ce bruit. Coulons par le néant de la nuit. Ah! Vieille ordure! Malgré toi, j'attends ici ma reine. Ces diables de Valais me mettent de bien en peine. Tout de bon, je les vois! Ah! C'est fait, il faut mourir. J'ai le corps tout glacé, je ne saurais courir. Destin à ma valeur, tu te montres le contraire. Oh, c'est ma reine elle-même, avec mon secrétaire. Tout mon corps se glace. Écoutons leur discours et voyons son adresse à traiter mes amours. Tout se prépare mal du côté de mon père. Je ne le vis jamais d'une humeur si sévère. Il ne souffrira plus, votre maître, ni vous. Notre baron, d'ailleurs, est devenu jaloux. Et c'est aussi pourquoi je vous ai fait descendre. Dedans mon cabinet, il nous pourrait surprendre. Ici, nous causerons en plus de sûreté. Vous pourrez vous couler d'un et d'autre côté si quelqu'un survient. Ma retraite est ouverte. C'est trop prendre de soin pour empêcher ma perte. Je n'en puis prendre trop pour conserver un bien sans qui tout l'univers ensemble ne m'est rien. Oui. Je fais plus d'état d'avoir gagné votre âme que si tout l'univers me connaissait pour dame. Un rival par mon père attaque en vain, ma foi. Votre amour seul a droit de triompher de moi. Des discours de tous deux, je suis persécutée. Mais pour vous, je me plais à être maltraitée. Il n'est point de tourment qui ne me semble doux si ma fidélité les endure pour vous. Vous me rendez confus. Et mon âme ravie ne vous peut en revanche offrir rien que ma vie. Mon sang est le seul bien qui me reste en ces lieux. Trop heureux de le perdre en servant vos beaux yeux. Cependant, mon souci, permettez-moi de craindre qu'un père et ce rival ne veuillent vous contraindre. J'en sais bien le remède. Et croyez qu'en ce cas, l'un aura moins d'effet que l'autre n'a pas. Je ne vous dirai point que je suis résolue. Il suffit que sur moi, je me rends absolue. Ainsi, tous leurs projets sont des projets en l'air. Ainsi. C'est trop souffrir. Il est temps de parler. Écoutez. C'est notre capitaine, je vais bien l'apaiser, n'en soyez pas en peine. Entrez! Parlez bas, ces valets! Il y a quoi? Ils fonderont tout à l'heure sur vous et sur moi. Viens ça. Tu sais ton crime est qu'un objet que j'aime. Loin de parler pour moi, tu parlais pour toi-même. Oui, j'ai pris votre place et vous ai mis dehors. Je te donne le choix de 3 ou 4 morts. Je vais, un coup de poing, te briser comme verre, t'enfoncer tout vif au centre de la terre, ou te fendre en 10 pas d'un seul coup de revers, ou te jeter si haut au-dessus des éclairs que tu sois dévoré des feux élémentaires. Vas-y donc promptement, songe à tes affaires. Vous-même choisissez. Quel choix me proposes-tu? De fuir en diligence ou d'être bien battu. Me menacer encore, fendre, quelle audace, au lieu d'être un chanour et d'implorer ma grâce. Il a donné le mot, ces valets vont sortir. Je m'en vais commander aux mers de t'engloutir. Sans vous chercher si loin un si grand cimetière, je vous vais de ce pas jeter dans la rivière. Qu'as-tu ce coquin a marché dans mon ombre? Il s'est fait tout vaillant d'avoir suivi mes pas. S'il avait du respect, j'en voudrais faire cas. Écoute, je suis bon et ce serait dommage de priver l'univers d'un homme de courage. Hein? Demande-moi pardon et quitte cet objet dont les perfections m'ont rendu son sujet. Tu connais ma valeur. Éprouve ma clémence. Plutôt, si votre amour a tant de véhémence, faisons 2 coups d'épée au nom de sa beauté. Oh, parbleu, tu me ravis de générosité. Ah, va, pour la conquérir, n'use plus d'artifice, je te l'avais donné pour prix de tes services. Plains-toi dorénavant d'avoir à mettre un gros. À ce rare présent d'aise, le cœur me bat.
protecteur des grands rois, Oh oui, guerrier trop magnanime, oui. puisse tout l'univers bruire de votre estime. C'est gentil. Très gentil. Je rends grâce au ciel qu'à la fin, sans combat, je vous vois bons amis. Ne pensez plus, ma reine, à l'honneur que ma flamme vous devait faire un jour de vous prendre pour femme. Pour quelque occasion, j'ai changé de dessein. Mais je vous veux donner un homme de ma main. Faites-en de l'état. Il est vaillant lui-même. Il commandait sous moi. Pour vous plaire, je l'aime. Mais il faut du silence à notre affection. Je vous promets silence, c'est ma protection. Avouez-vous de moi par tous les coins du monde. Je suis crainte à l'égal sur la terre et sur l'onde. Allez, vivez content sous une même loi. Pour mieux vous obéir, je lui donne ma foi. Commandez que sa foi soit d'un baiser suivi. Je le veux. Ce baiser va te coûter la vie, suborneur. Ils ont pris mon courage en défaut. Cette porte est ouverte, allons gagner le haut. Traître qui te fait fort d'une troupe brigande, je te choisirai bien au milieu de la bande. Adras est blessé. Courez au médecin. Vous autres, cependant, arrêtez l'assassin. Hélas, je sais le sort. Adieu, chère Isabelle, je tombe au précipice où mon destin m'appelle. C'en est fait. Emportez ce corps à la maison. Et vous conduisez tout ce traître à la prison. Hélas, il est perdu. Que vous avez d'alarme. Ne lui refusez pas le secours de vos charmes. Un peu de patience. Et sans un tel secours, vous le verrez bientôt heureux en ses amis. Enfin, le terme approche. Un jugement inique doit faire agir demain un pouvoir tyrannique. À son propre assassin immoler mon amant et faire une vengeance au lieu d'un châtiment. Par un décret injuste, autant qu'il est sévère, demain doit triompher la haine de mon père, la faveur du pays, l'autorité du mort, le malheur d'Isabelle et la rigueur du sort. Hélas, que d'ennemis, et de quelle puissance contre le faible appui que donne l'innocence, contre un pauvre inconnu de qui tout le forfait c'est de m'avoir aimé et d'être trop parfait. Oui, clin d'or, tes vertus et ton feu légitime t'ayant acquis mon cœur, ont fait aussi ton crime. Hélas! Et de quoi sert à mon cœur enflammé d'avoir fait un beau choix et d'avoir bien aimé?
si mon amour fatal te conduit au supplice et m'apprête à moi-même un mortel précipice. Ainsi, Père inhumain, ta cruauté déçue de nos saintes ardeurs verra l'heureuse issue. Si ma perte alors fait naître tes douleurs, auprès de mon amant je rirai de tes pleurs. Ce qu'un remords cuisant te coûtera de larmes d'un si doux entretien augmentera les charmes. Ou s'il n'a pas assez de quoi te tourmenter, mon ombre chaque jour viendra t'épouvanter, s'attacher à tes pas dans l'horreur des ténèbres, présenter à tes yeux 1000 images funèbres, jeter dans ton esprit un éternel effroi, te reprocher ma mort, t'appeler après moi, accabler de malheur ta languissante vie, et te réduire au point de me porter en vie. Enfin... Chacun dort et vous êtes tous ici. Je vous jure, monsieur en est en grand souci. Quand on n'a plus d'espoir, Lise, on n'a plus de crainte. Je trouve des douceurs à faire ici, ma plainte. Ici, je vis Clin d'Or pour la dernière fois. Ce lieu me redit mieux les accents de sa voix et remet plus avant dans ma triste pensée l'aimable souvenir de mon amour passé. Que vous preniez de soin à grossir vos ennuis. Que veux-tu que je fasse en l'état où je suis? De deux amants parfaits dont vous étiez servis, l'un est mort et l'autre demain perdra la vie. Sans perdre plus de temps à soupirer pour eux, il en faut trouver un qui les vaille tous deux. Impudente! Oses-tu me tenir ces paroles? Mais quel fruit espérez-vous de vos douleurs frivoles? Pensez-vous, pour pleurer et ternir vos appâts, rappeler votre amant des portes du trépas? Songez plutôt à faire une illustre conquête. Je sais pour vos liens une âme toute prête, un homme incomparable. Ôte-toi de mes yeux. Le meilleur jugement ne choisirait pas mieux. Pour croître mes douleurs, faut-il que je te voie? Et faut-il qu'à vos yeux je déguise ma joie? Et d'où te vient cette joie ainsi hors de saison? Quand je vous l'aurais dit, jugez si j'ai raison. Ah, ne me compte rien. Mais l'affaire vous touche. Parle-moi de Clin d'Or ou n'ouvre pas la bouche. Ma belle humeur, qui rit au milieu des malheurs, fait plus en un moment qu'un siècle de vos pleurs. Elle a sauvé Clin d'Or. Sauvé Clin d'Or? Lui-même, et puis après cela, jugez si je vous aime. Et de grâce, faut-il que je l'aille trouver? Et je n'ai fait que commencer, c'est à vous d'achever. Lise! Tout de bon. Seriez-vous pour le suivre? Si je suivrais celui sans qui je ne puis vivre, Lise, si ton esprit ne le tire des fers, je l'accompagnerai jusque dans les enfers. Va, ne me demande plus si je suivrai sa fuite. Puisqu'à ce beau dessein, l'amour vous a réduite, écoutez où j'en suis et secondez mes coups. Si votre amant n'échappe, il ne tiendra qu'à vous. La prison est fort proche. Eh bien, le voisinage, au frère du concierge a fait voir mon visage. Et comme c'est tout un que me voir et m'aimer, le pauvre malheureux s'en est laissé charmer. Je n'en avais rien su. J'en avais tant de honte que je mourrais de peur qu'on vous en fît le compte. Mais depuis 4 jours, votre amant arrêté a fait que, l'allant voir, je l'ai mieux écouté. Des yeux et du discours, flattant son espérance, d'un mutuel amour, j'ai formé l'apparence. Quand on aime une fois et qu'on se croit aimé, on fait tout pour l'objet dont on est enflammé. Par là, j'ai sur son âme assuré mon empire et l'ai mis en état de ne m'oser dédire. Quand il n'a plus douté de mon affection, j'ai fondé mes refus sur sa condition. Et lui, pour m'obliger, jurait de s'y déplaire, mais que malaisément il s'en pouvait défaire, que les clés des prisons qu'il gardait aujourd'hui étaient le plus grand bien de son frère et de lui, moi, de prendre mon temps. Que sa bonne fortune ne lui pouvait offrir d'heures plus opportunes, que pour se faire riche et pour me posséder, il n'avait seulement qu'à s'en accommoder, qu'il tenait dans ses fers un seigneur de Bretagne déguisé sous le nom du sieur de la montagne. Il fallait le sauver et le suivre chez lui, qu'il nous ferait du bien et serait notre appui.
Il demeure étonné. Je le prie s'il s'excuse. Me parle d'amour et moi, je le refuse. Je le quitte en colère. Il me suit, confus, me fait nouvelle excuse et moi, nouveau refus. Mais enfin, j'y retourne et le trouve fort triste. Je le juge ébranlé, je l'attaque, il résiste ce matin. En amour, le péril est présent. Et je dis, tu peux tout et ton frère est absent. Mais il faut de l'argent pour un si long voyage, m'a-t-il dit. Il en faut pour faire l'équipage. Ce cavalier rame. Alice, tu devais lui faire offre en ce cas de tout ce que j'avais, perles, bagues, habits. Oh, j'ai bien fait, encore pire. J'ai dit que c'est pour vous que ce captif soupire, que vous l'aimez de même et furiez avec nous. Et ce mot me l'a rendu si traitable et si doux que j'ai bien reconnu qu'un peu de jalousie touchant votre clin d'or brouillait sa fantaisie et que tous ces délais provenaient seulement d'une vaine frayeur qui ne fut mon amant. Il est parti soudain après votre amour sûr, a trouvé tout aisé, m'en a promis l'issue qu'il allait y pourvoir et que vers la minuit vous fussiez toute prête à déloger sans bruit. Que tu me rends heureuse. Oh. Ajoutez-y de grâce qu'accepter un mari pour qui je suis de glace, c'est me sacrifier à vos contentements. Aussi, je ne veux point de vos remerciements. Allez plier bagage et pour grossir la somme, joignez à vos bijoux les écus du bonhomme. Je vous vends ces trésors, mais à fort bon marché. J'ai dérobé ses clés depuis qu'il est couché, je vous les livre. Allons faire le coup ensemble. Passez-vous de mon aide. Et quoi, le cœur te tremble? De peur d'une surprise, je dois attendre ici, le chef de l'entreprise. Adieu donc, je te laisse. Et consens que tu sois aujourd'hui la maîtresse. C'est du moins. Fais bon guet. Vous faites bon butin. Ainsi, clin d'or, je fais moi seul ton destin. Des fers où je t'ai mis, c'est moi qui te délivre et te puis à mon choix, faire mourir ou vivre. On me vengeait de toi par-delà mes désirs. Je n'avais de dessein que contre tes plaisirs. Ton sort trop rigoureux m'a fait changer d'envie. Je te veux assurer tes plaisirs et ta vie. Et mon amour éteint, te voyant en danger, renaît pour m'avertir que c'est trop me venger. J'espère aussi, clin d'or, que pour reconnaissance, tu réduiras pour moi tes vœux dans l'innocence. Qu'un mari me tenant en sa possession, sa présence vaincra ta folle passion. Ou que si cette ardeur encore te possède, ma maîtresse avertie y mettra bon remède.
Quoi? Chez nous, c'est de nuit. L'autre jour... Qu'est-ce ceci, l'autre jour? Est-il temps que je vous trouve ici? C'est ce grand capitaine ou s'est-il laissé prendre? En montant l'escalier, je l'en ai vu descendre. L'autre jour, au défaut de mon affection, j'assurez-vous à pas de ma protection. Après? On va d'ici faire une brouillerie. Vous rentrâtes, voyant cette forfanterie. Pour vous protéger, je vous suivis soudain. Votre valeur prit lors un généreux dessein. Depuis? Pour conserver une dame si belle au plus haut du logis, j'ai fait la stinelle. Sans sortir? Sans sortir. C'est-à-dire en 2 mots qu'il s'est caché de peur dans la chambre au fagot. De peur. Mais vous tremblez là, votre est sans égal. Parce qu'elle n'abonde pas. J'en fais mon bicéphale. Et oh! Vous en exploitez bien, mais changeons de discours. Vous avez demeuré là-dedans 4 jours? Oui, 4 jours. Enfin, vous étiez descendu? Pour faire qu'un amant dans vos bras fut rendu. Pour rompre sa prison, en fracasser les portes et briser en morceaux ses chaînes les plus fortes. Avouez franchement que, pressé de ma faim, vous veniez bien plutôt faire la guerre au pain. Vous aviez après tout dessein de nous voler. Vous-même, après tout, osez-vous corréler si je laisse une fois échapper ma colère. Lise, fais-moi sortir les valets de mon père. Un son les attendrait. Voici le conducteur de notre intelligence. Jugez auparavant toute sa diligence. Eh bien, mon grand ami, braverons-nous le sort? Eh bien, tu m'as porté ou la vie ou la mort. Ce n'est plus qu'en toi seul que notre espoir se fonde. Bannissez vos frayeurs, tout va le mieux du monde. Il ne faut que partir. J'ai des chevaux tout prêts et vous pourrez bientôt vous moquer des arrêts. Ah, que tu me ravis. Et quel digne salaire pourrais-je présenter à mon dieu tutélaire? Voici la récompense où mon désir prétend. Lise, il faut te résoudre à le rendre content. Content. Ah oui, mais tout son après nous est fort inutile. Et comment ouvrirons-nous les portes de la ville? On nous tient des chevaux en mansure au faubourg, et je sais un vieux mur qui tombe tous les jours. Nous pourrons aisément sortir par ces ruines. Que je me trouvais sur d'étranges épines. Va, Lise. Valise. Mais il faut se hâter. Aimable souvenir de mes chères délices, qu'on va bientôt changer en d'infâmes supplices. Que malgré les horreurs de ce mortel effroi, vous avez de douceur et de charme pour moi. Ne m'abandonnez point. Soyez-moi plus fidèle que les rigueurs du sort ne se montrent cruelles. Quel bonheur m'accompagne à la fin de ma vie. Isabelle, je meurs pour vous avoir servi. Et de quelque tranchant que je souffre les coups, je meurs trop glorieux puisque je meurs pour vous. L'ombre d'un meurtrier cause encore ma ruine. Il succomba vivant et mort, il m'assassine. Son nom fait contre moi ce que n'a pu son bras. 1000 assassins nouveaux naissent de son trépas. Et je vois de son sang fécond en perfidie s'élever contre moi des âmes plus hardies, de qui les passillons s'armant d'autorité font un meurtre public avec impunité. Demain de mon courage, ils doivent faire un crime. Donner au déloyal ma tête pour victime.
Et tous pour le pays prennent tant d'intérêt qu'il ne m'est pas permis de douter de l'arrêt. Je frémis aux pensées de ma triste aventure. Dans le sein du repos, je suis à la torture, au milieu de la nuit et du temps du sommeil. Je vois, ne montrez pas le honteux appareil. Je sors les fers aux pieds, j'entends déjà le bruit de l'amas insolent d'un peuple qui me suit, je vois le lieu fatal où ma mort se prépare, là, mon esprit se trouble et ma raison s'égare, je ne découvre rien propre à me secourir et la peur de la mort me fait déjà mourir. Isabelle, toi seule, en réveillant ma flamme, dissipe ces terreurs et rassure mon âme. Aussitôt que je pense à tes divins attraits, je vois évanouir ces infâmes portraits. Quelques rudes assauts que le malheur me livre. Garde mon souvenir et je crois y revivre. Mais d'où viens-tu de nuit en ouvrant ma prison? Ami, que viens-tu faire ici hors de saison? Les juges assemblés pour punir votre audace, mus de compassion, enfin vous ont fait grâce. On fait grâce, bon Dieu! Oui, vous mourrez de nuit. De leur compassion, est cela tout le fruit? Que de cette faveur, vous tenez pas de compte. D'un supplice public, ça vous sauverait la honte. Quel encens puis-je offrir au maître de mon sort, dont l'arrêt me fait grâce et m'envoie à la mort? La faut recevoir avec meilleur visage. Que ton office a mis sans causer davantage. Une troupe d'archers là dehors vous attend. Peut-être en les voyant serez-vous plus content. Monsieur, connaissez-vous beaucoup d'archers semblables? Gérard, est-ce vous? Surprises adorables. Trompeur trop obligeant, tu disais bien vraiment que je mourrais de nuit, mais de contentement. Allez, ne perdons point le temps à ces caresses. Nous aurons tout loisir de baiser nos maîtresses. Allez, allez. Ne craignez plus pour eux ni péril ni disgrâce. Beaucoup les poursuivront, mais sans trouver leurs traces. À la fin, je respire. Après un tel bonheur, 2 ans les ont montés en haut degré d'honneur. Je ne vous dirai point le cours de leur voyage, s'ils ont trouvé le calme ou vaincu les orages, ni par quel art non plus ils se sont élevés. Il suffit d'avoir vu comme ils se sont sauvés, et que, sans vous en faire une histoire importune, je vais vous les montrer en leur haute fortune, mais puisqu'il faut passer à des effets plus beaux, rentrons pour évoquer des fantômes nouveaux, ceux que vous avez vus représenter de suite à vos yeux étonnés, leurs amours et leurs fuites n'étant pas destinés aux hautes fonctions, n'ont point assez d'éclat pour leurs conditions. Isabelle est changée et qu'elle est éclatante. Le pays se marche après elle et lui sert de suivante. Mais, de vos chefs surtout, n'ayez aucun effroi. Et de ce lieu fatal ne sortez qu'après moi. Je vous le dis encore, il y va de la vie. Cette condition m'en ôtera l'envie.
Justement, n'aura-t-il point de faim? Et voulez-vous passer la nuit dans ce jardin? Je ne puis plus cacher le sujet qui m'amène. C'est grossir mes douleurs que de taire ma peine. Le prince Florilan. Eh bien, il est absent. C'est la source des maux que mon âme ressent. Nous sommes ses voisins et l'amour qui nous porte dans ce grand jardin nous permet cette porte. La princesse Rosine et mon perfide époux, durant qu'il est absent, font leur rendez-vous. Je l'attends au passage et lui ferai connaître que je ne suis pas femme, à rien souffrir d'un traître. Madame, croyez-moi, loin de le quereller, vous feriez beaucoup mieux de tout dissimuler. Je dissimulerai son adultère flamme, une autre aura son cœur et moi le nom de femme. Cela fut bon jadis, mais au temps où nous sommes. Ni l'hymen ni la foi n'obligent plus les hommes. La chasteté n'est plus la vertu d'un mari. La princesse du vôtre a fait son favori. Sa réputation pointera par ses caresses. L'honneur d'un galant homme est d'avoir des maîtresses. Madame, il vient d'entrer, la porte a fait du bruit. Retirons-nous qui passe, Suivez-moi. Et vous suivez. Vous fuyez, ma princesse, et cherchez les remises. Sont cela les faveurs que vous m'aviez promises? Où sont tant de baisers dont votre affection devait être prodigue à ma réception? Voici l'heure et le lieu, l'occasion est belle. Je suis seule. Vous n'avez que cette demoiselle, dont la dextérité ménagea nos amours. Le temps est précieux et vous fuyez toujours. Vous voulez, je m'assure, avec ces artifices, que les difficultés augmentent nos délices? À la fin, je vous tiens. Quoi? Vous me repoussez? Que craignez-vous encore, mauvaise? C'est assez. Florilan est absent, ma jalouse endormie. En êtes-vous bien sûr? Ah, fortune ennemie. Je veille, déloyale. Ne crois plus m'aveugler. Au milieu de la nuit, je ne vois que trop clair. Je vois tous mes soupçons passer en certitude et ne puis plus douter de tes ingratitudes. Toi-même, par ta bouche, as trahi ton secret. L'esprit avisé pour un amant discret, et que c'est en amour une haute prudence d'en faire avec sa femme entière confidence. Où sont tant de serments de n'aimer rien que moi? Qu'as-tu fait de ton cœur? Qu'as-tu fait de ta foi? Lorsque je la reçus, ingrat, qu'il te souvienne de combien différait ta fortune et la mienne. De combien de rivaux je dédaignais les vœux, ce qu'un simple soldat pouvait être près d'eux. Quelle tendre amitié je recevais d'un père. Je l'ai quitté pourtant pour suivre ta misère, et je tendis les bras à mon enlèvement, ne pouvant être à toi de son consentement. Regrette maintenant ton père et tes richesses. Fâche-toi de marcher à côté des princesses. Retourne en ton pays, chercher avec tes biens l'honneur d'un rang pareil à celui que tu tiens. Que te manque après tout? De quoi peux-tu te plaindre? En quelle occasion m'as-tu vu te contraindre? As-tu reçu de moi ni froideur ni mépris? Les femmes, à vrai dire, ont d'étranges esprits. Qu'un mari les adore et qu'une amour extrême à leur bizarre humeur le soumette lui-même, qu'il les comble d'honneur et de bons traitements, qu'ils ne refusent rien à leur contentement, fait-il la moindre brèche à la foi conjugale? Il n'est point à leur gré de crimes qu'illégaux, c'est vols et perfidies, assassinats, poisons, c'est massacrer son père et brûler sa maison. Laisse mon intérêt, songe à qui tu les dois. Florilan, lui seul te mit où tu te vois. Par ses soins redoublés, n'es-tu pas aujourd'hui un peu moindre de rang mais plus puissant que lui? Il eut gagné par là l'esprit le plus farouche, et pour remerciement tu vas souiller sa couche. Dis que je suis ingrat. Appelle-moi parjure, mais à mon feu sacré ne fais plus tant d'injures. Ils conservent encore leur première vie que je t'aime. Et si l'amour qui m'a surpris le cœur avait pu s'étouffer au point de sa naissance, celui que je te porte eût eu cette puissance. Mais en vain contre lui, l'on tâche à résister. Toi-même à éprouver qu'on ne le peut dompter. Hélas, que j'ai de bien à m'abuser moi-même. Je vois qu'on me trahit, et je crois que l'on m'aime. Je me laisse charmer à ce discours flatteur, et j'excuse un forfait dont j'adore l'auteur. Tôt ou tard, Florilan m'apprendra tes pratiques, ou de sa défiance, ou de ses domestiques, et lors, à ce penser, je frissonne d'horreur.
À quelle extrémité n'ira point sa fureur? La princesse s'avance, madame! Cachez-vous et nous faites silence. Écoute-nous, mon âme, et par notre entretien, juge si son objet n'est plus cher que le tien. Une suite. Je remets à l'amour le soin de ma conduite. Et pour trouver l'auteur de ma félicité, je prends ce guide aveugle dans cette obscurité. Et que son épaisseur me dérobe la vue, le moyen de le voir ou d'en être aperçu. Voici la grande allée, il devrait être ici. Et j'entrevois quelqu'un. Est-ce toi, mon souci? Par l'effort que je fais à mon amour extrême, madame, il faut apprendre à vous vaincre vous-même, à faire violence à vos plus chers désirs, et préférer l'honneur à d'injustes plaisirs, dont au moindre soupçon, au moindre vent contraire, la honte et les malheurs sont la suite ordinaire. Donc, au lieu d'un amour rempli d'impatience, je ne rencontre en toi que de la défiance. As-tu l'esprit troublé de quelque illusion? Est-ce ainsi qu'un guerrier tremble à l'occasion? Je suis seul, et toi, seul. D'où te vient cet ombrage? Te faut-il de ma flamme un plus grand témoignage? Donnons! Ils sont ensemble! Madame, je suis mort. Votre amour fatal par un indigne coup aux enfers me dévale. Adieu! Mon fils est mort! Florilum est absent, mais durant son absence, voilà comment les siens punissent ceux qui l'offensent. Ainsi, de nos espoirs la fortune se joue, tout s'élève ou s'abaisse au branle de sa roue, et son ordre inégal qui régit l'univers, au milieu du bonheur a ses plus grands revers. Cette réflexion, malpropre pour un père, consolerait peut-être une douleur légère. Mais après avoir vu mon fils assassiné, mes plaisirs foudroyés, mon espoir ruiné, j'aurais d'un si grand coup l'âme bien peu blessée si de pareils discours m'entraient dans la pensée. Hélas, dans sa misère, il ne pouvait périr et son amour fatal, lui seul, l'a fait mourir. N'attendez pas de moi des plaintes davantage. La douleur qui se plaint cherche qu'on la soulage. La mienne court après son déplorable sort. Adieu, je vais mourir, puisque mon fils est mort. D'un juste désespoir, l'effort est légitime. Et de le détourner, je croirais faire un crime. Oui, suivez ce cher fils, sans attendre à demain, mais du moins épargnez ce coup à votre main. Laissez faire aux douleurs qui rongent vos entrailles, et pour les redoubler, voyez ses funérailles.
pour le champagne. Pour leur plus grand plaisir, ce vin les accompagne. Je vois Clin d'Or. Adieu, quelle étrange surprise. Je vois son assassin, je vois sa femme, Élise. Quel charme en un moment étouffe leur discord pour accorder ainsi les vivants et les morts. Ainsi, tous les acteurs d'une troupe comique, leurs poèmes récités partagent leurs pratiques. L'un tue et l'autre meurt, l'autre vous fait pitié. Mais la scène préside à leur inimitié. Leurs vers font leur combat, leur mort suit leurs paroles, et sans prendre intérêt en passant de leur rôle. Le traître et le trahi, le mort et le vivant se trouvent à la fin amis, comme devant. Mon fils, comédien? Par un si difficile, tous les 5 au besoin en ont fait leur asile. Et depuis sa prison, ce que vous avez vu, son adultère amour, son trépas imprévu, n'est que la triste fin d'une pièce tragique qu'il expose aujourd'hui sur la scène publique. J'ai pris sa mort pour vrai, et ce n'était que feinte. Mais je trouve partout même sujet de plainte. Et cela, cette gloire et ce haut rang d'honneur où le devait monter l'excès de son bonheur. Cessez de vous en plaindre. À présent, le théâtre est en un point si haut qu'un chacun l'idolâtre. Et ce que votre temps voyait avec mépris est aujourd'hui l'amour de tous les bons esprits, les délices du peuple et le plaisir des grands. Parmi leurs passe-temps, il tient les premiers rangs, et ceux dont nous voyons la sagesse profonde, par ces illustres soins conservés, tout le monde trouve dans les douceurs d'un spectacle si beau de quoi se délasser d'un si pesant fardeau. S'il faut par les richesses estimer les personnes, le théâtre est un fief dont les rentes sont bonnes. Et votre fils rencontre en un métier si doux plus de bien et d'honneur qu'il n'eût trouvé chez vous. Défaites-vous enfin de cette erreur commune et ne vous plaignez plus de sa bonne fortune. Je n'ose plus m'en plaindre. On voit trop de combien le métier qu'il a pris est meilleur que le mien. Il est vrai que d'abord mon âme s'est émue. J'ai cru la comédie au point où je l'ai vue, où j'en ignorais l'éclat, l'utilité, l'appât et la blâmesse, ainsi ne la connaissant pas. Mais depuis vos discours, mon cœur plein d'allégresse a banni cette erreur avec sa tristesse. Clin d'Or a trop bien fait. N'en croyez que vos yeux. Demain, pour ce sujet, j'abandonne ces lieux. Je vole vers Paris. Cependant, grand Alcandre, quelle grâce ici ne dois-je point vous rendre? Servir les gens d'honneur est mon plus grand désir. J'ai pris ma récompense en vous faisant plaisir. Adieu. Je suis content, puisque je vous vois l'être. Un si rare bienfait ne peut se reconnaître. Mais, grand mage, du moins, croyez qu'à l'avenir, mon âme en gardera l'éternel souvenir. Vous,